Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Abantu bataramenyekana umubare bapfuye abandi barakomereka mu ikoraniro ry'abantu benshi hagati mu mujyi wa Bukavu kuri wa kane. Ubwo bari baje kumva umukuru w'umutwe wa M23 ugenzura uyu mujyi. Umunyamakuru ukorera i Bukavu wari wakurikirana inama yabwiye Byishe ko abantu bashobora kuba barenga 10,000 bari bakoraniye ahantu hazwi nka Place du 24 kumva Corneille Nangaa Ukuriye M23. Uyu munyamakuru yavuze ko bumvise guturika kurenze kumwoza abantu bagakwirwa imishwaro birukira hatandukanye. Yemeza ko yabonye imirambi irenga 5 y'abantu bapfuye n'inkomere nyinshi. Uruhande rwa M23 cyangwa se urwa leta ntacyo ruratangaza ku byabaye i Bukavu. Inama harimo kandi Biretera bisimwa wungirije Corneille Nangaa. Amashusho ateye ubwoba agaragaza abantu bisa naho bapfuye hamwe n'abakomeretse yise kwira ku mwono y'imbaga agaragaza ishusho yimaze kuba muri Place du 24 Bukavu. Muri iyi nama Corneille Nangaa yari amaze kubwira imbaga yari hari ku mutwe Ukuriye uzakomeza gufata umujyi wa Uvira ugakomereza Fizi. Yari amaze kuvuga kandi ko mu gihe cy'icyumweru niba banki ziri mu duce bagenzura zidafunguye imiryango bazafata ibyemezo birimo kuba baha uburenganzira izindi banki. Nangaa yari amaze kubwira kandi abaturage ba Bukavu ko mu masaha 48 baza kumenyeshwa abategetsi bashya b'intara Kivu y'Amajyepfo uduce bagenzura ndetse n'umujyi wa Bukavu. Naho Uganda, urukiko rw'ibanze rwa Kamuri muri Uganda rwakatiye Kevin Nabirye umugore w'imyaka 34 n'igifungo cy'imyaka 20 no guhamwa n'icyaha cyo kugerageza kwica umugabo we Mathias Bwamiki amukaza igitsina uko kitamushimishaga mu buriri. Iki cyaha cyabaye tariki ya 18 Gashyantare saa 5 za nijoro ubwo Nabirye yakaze igitsina cy'umugabo we bamaze imyaka 10 babana amushinja kutamuhaza mu buriri. Mu rubanza rwabaye ku wa gatatu, umucamanza mukuru Paul Owino yatangaje ko Nabirye yemeye icyaha, anasobanura ko agomba gufunga imyaka 20 kugira ngo bimubere isomo. Ati nyuma yo gusura uwahohotewe mu bitaro no kuba waremeye icyaha, urukiko ruguhaye igihano cy'igifungo cy'imyaka 20 kugira ngo uhinduke uba ubuzima bw'abandi kandi bisoma ku bandi bashobora gutekereza gukora nk'ibyo wakoze. Ikinyamakuru Daily mutekereza ko Mathias Bwamiki wakorewe icyaha yabanje kuvuga ko yabarabari umugore we ariko yumaza kubihakana. Ati abana bacu bahungabanijwe n'ibyo nyina yakoze, ndifuza ko bamuhanisha igihano gikomeye wenda nk'ubufungwa burundu. Uyu mugabo akomeje kuvurirwa mu bitaro bya Kamuri General Hospital mu gihe abana bane babyaranye bakizwe mu maboko y'umuryango we kugira ngo bitabweho. Hanyuma abantu 11 biganjemo abanyeshuri bigaragambije bamagana umushinga w'uruhombo rwa peteroli ho Uganda na Tanzania barezwe mu rukiko kubuza ituze Rwanda. Izi mpirimbanyi z'ibidukikije zigaragamirije ku biro by'umuryango w'uburayi muri Uganda zamagana umushinga zivuga ko bangamiye uburenganzira bwa muntu n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ikinyamakuru Daily Monitor cyenswe abantu bigaragambyaga basaba ubumwe bw'uburayi gusaba Ubufaransa kureka gushyigikira umushinga binyuze muri kompanyi tutarenereje ifitemo akaboko karekare. Uyu mushinga w'ibirometero birenga 100 uzajya ucisha peteroli muri Tanzania ujyana muri Uganda. Urubyiruko ruri mu batawushaka. Abo bantu 11 baramukiye mu myigaragambyo bazagizwa mu rukiko mu kwezi kwa gatatu ku itariki 6. Uyu mushinga w'umuyoboro wa peteroli uhuje Uganda na Tanzania wakunze guhura n'inzitizi abantu batari bake barawamagana. Imiryango itegamiye kuri leta yakunze kurega mu nkiko za Afurika y'Iburasirazuba yamagana umushinga ivuga ko uzangiza ibidukikije ndetse ku burenganzira bwa muntu bwahungabanijwe cyane cyane abatarahawe ingurane zikwiriye ahacijwe uruhombo yabo muri Uganda cyangwa se muri Tanzania. Imyigaragambyo yakozwe mu gihe urukiko rwatangiye kumva ubujurire bw'iyi miryango yamagana umushinga w'uruhombo rwa peteroli. Nasimbukiye mu Burundi abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika banditswe bategetse muri komine Mabayi mu ntara y'Ibitoki ivuga ko baciye igikuba nyuma yo kubuza abagore n'abakobwa gukora mu kabari bashimangira ko ari impamvu z'umutekano. Imiryango itera leta yatangaje ko byakozwe ari akamaramaza n'uko byitwa umutekano. Ikinyamakuru SOS Media cyanditswe ko musitanteri w'iyi komine Jean Zomorera yategetse ko nta mugore cyangwa se umukobwa wemerewe gukora mu kabari cyangwa se ahantu hose hacururizwa inzoga. Ntiyagarukiye aho ngaho, yavuze ko n'abamaze kugira mwabo bahita bagata bakajya mu ngo zabo. Uyu mutegetsi yategetse utubari n'amabara ko nta wemerewe kurenza saa 3 za nijoro yagifunguye akabari kandi ko nta mugore yemerewe kurenza saa 2 akiri mu nzira kandi mu masaha nta mugore yemerewe kuba ari mu kabari uretse kuba yaciye igikuba ko nta kabari kemerewe gucuranga hejuru ya saa 1 za nimugoroba. Musitanteri Jean Zomorera anategetse ko nta mugore cyangwa se umukobwa wemerewe gukodesha ahantu yibana wenyine, ni ukuvuga kwibana muri ghetto. Iyi komine Mabayi isanzwe hano bibi na Kongo Kinshasa kandi mu ntambara ya Kongo amakuru agaragaza ko impunzi 10,000 zambutse zikajya mu Burundi. Ibyo abategetsi ba komine Mabayi bavuze ko ari ingamba zigamije umutekano. Abategetsi muri komine bavuze ko kubuza utubari kurara tumwekesha bigamije kwirinda ko hari abakwinjira igihugu bitwaje ko baje gusengera. Imiryango itegamiye kuri leta yagaye imyanzuro y'ikomine yavuze ko bibangamiye abaturage ndetse biraheza abagore kandi bafite uburenganzira bwo guhitamo ko bashaka kubaho nubwo iyi miryango na societe civile yabirwanije. Ikinyamakuru SOS Media cyavuze ko ntacyo bari buhindureho kuko Burundi buzwi neza aho buhagaze ku ntambara ya Kongo ku buryo kuvuga ko abagore babangamiwe byakuraho umwanzuro nk'uwo nguwo. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika banditswe ko guverineri wa Kivu y'Amajyepfo yatangaje ko akorera Uvira kandi ibiro bya perezida wa Kongo byavuze ko Tshisekedi yamutegetse gukomeza gutegekera muri uwo mujyi. Guverineri Jean-Jacques Purusi ku wa gatatu yakiriwe na perezida Tshisekedi Kinshasa mu biro bye nyuma y'uko mu byumweru hafi 2 bishize Purusi n'abamufashije gutegeka intara Kivu y'Amajyepfo
bahunze gusatira kwa M23 bakava muri Bukavu umurwa mukuru w'intara. Mu butumwa yatangaje Purusi usanzwe ari umwarimu muri kaminuza yavuze ko bakorera Uvira mu bihe bategereje ko babasha gusubirana intara yose. Kuva Bukavu yafatwa na M23 umujyi wa Uvira waranzwe umutekano muke batuye bavuga ko batewe n'imirwano hagati y'ingabo za leta zahungiye zivuye Bukavu n'abarwanyi b'abazarendo zasanze muri umujyi bagashaka kwambura intwari ingabo za leta bazishinja guta urugamba. Mu cyumweru gishize ubwo umutwe wa M23 amanutse ugafata umujyi muto wa Kamanyora uri hafi y'umupaka wa Kongo, Burundi n'u Rwanda, ibintu byarushijeho kumera nabi Uvira. Amashusho amwe yagaragaje ingabo za leta mu bategetsi burira ubwato vuga ko bahungiye muri Karemi, umujyi nawe uri ku kiyaga cya Tanganyika mu ntara ya Tanganyika. Abaturage barirwa mu 140,000 bahungiye hakurya mu Burundi. Agato ntibyari bizwi neza niba Guverineri Purusi yaragumye Uvira cyangwa se nawe yarahunze. Kugeza nijoro ryakeye ubwo yemezaga ko akorera Uvira, ibyo bitangazamakuru bitagenzuye. Emambure mu gihe umuturage uri Uvira bwibisi kuri uyu wa kane ko muri iyi minsi ishize umujyi urimo ndetse ibikorwa by'ubuzima busanzwe byongeye gukomeza. Ati hano nibo bashyize guverinoma y'intara, yongera atubuhara tuje ibintu biratuje amasasu narongera, ariko abantu bavuye muri gereza n'ubu bagenda biba banyaga abantu. Ati uyu munsi yabyutse neza, abazarendo barahari, abarundi baraje, abasirikare b'abarundi bari hano, ntabwo turamenya ikiza gukurikiraho, nuko nuko buke bukira tukabyuka. Abatuye Uvira bavuga ko umutwe wa M23 uvuye Kamanyora uhagaze ahitwa Kadogota, Kamanyora hafi ya Sange kilometero hafi 50 ugana Uvira. Ku ngerero zitandukanye muri Kivu ya ruguru n'Epfo hari imirwano mu cyumweru gishize, wagiye gushira hafi cyumweru hari agahenge nta kurasana mukomeye kuhavugwa. Kinshasa n'ibihugu by'uburengerazuba bishinja u Rwanda kohereza ingabo ibihumbi gufasha M23 muri iyi ntambara, ndetse bimwe muri ibyo bihugu nka Amerika, Bubiligi n'Ubwongereza byatangaje ibihano ku Rwanda. Kigali yagiye ihakana gufasha M23 ko bwafashe ingamba zo kurinda imbibi z'u Rwanda, igashinja Kinshasa ko ingabo zabo zifatanye n'umutwe wa FDLR urwanya ubutegetsi mu Rwanda, kandi ibyo Kinshasa ntibibazwe. Kinshasa ibyo nayo yarabihakanye. Mu itangazo ryawo ryo kuwa kabiri nijoro umutwe wa M23 uvuze ko kugira ngo bahe amahirwe ibiganiro by'akarere by'amahoro urimo kubahiriza agahenge kasabwe n'abategetsi b'akarere mu ntangiriro z'ukwezi. Ubwo busabe bugashimangirwa n'abagabo b'ingabo z'ibihugu by'akarere bateranye mu mpera z'icyumweru gishize. M23 ishinja uruhande rwa leta n'abafatanyabikorwa barwo ko barimo kwitegura intambara yeruye bisuganiriza mu duce tw'ikibaya cya Rusizi, Warikare, Masisi na Rubero. Uruhande rwa leta narwo rushinja M23 ko irimo gushyira mu rwanyi bayo ku ngufu urubyiruko rurimo abantu mu muco bagenzura kugira ngo bakomeze intambara. Hagati aho radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa RFI yavuze ko nubwo byavuzwe mbere ko ingabo z'u Burundi zavuye muri Kongo, ubu ziboneka mu bice byinshi ku muhanda uzwi nka Route Nationale nimero 5 werekeza Uvira uvuye Kamanyora. RFI yavuze ko izo ngabo z'u Burundi zirimo bamwe mu bavuye Bukavu nyuma y'uko bafashwe na M23 n'abandi bake baje bavuye Burundi, ikongera ko intego ari ukubuza ko Uvira ifatwa na M23. Abategetsi Burundi bavuga ko bohereje ingabo zabwo muri Kongo ku masezerano bagiranye n'abategetsi ba Kongo yo gufashanya mu bya gisirikare. Abategetsi b'ibihugu bitandukanye hamwe n'imiryango y'ibihugu byo mu karere bavuga ko nta gisubizo cya gisirikare kizaboneka muri iyi ntambara, bagasaba ko habaho ibiganiro by'amahoro byatumirwamo n'umutwe wa M23. Perezida wa Kongo asubiramo kenshi ko atazaganira na M23 yita igikoresho cy'u Rwanda ko ubwo ahitamo kuganira n'umukoresha wabo akavuga ko ari u Rwanda. Muri iki cyumweru hatangajwe abahuza bashya muri iyi ntambara: Uhuru Kenyatta wa Kenya, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na Hailemariam Desalegn wahoze ategeka Ethiopia bagiye guhuriza hamwe byari ibiganiro bya Nairobi na Rwanda bagatangiza indi nzira yo gushaka igisubizo cy'iki kibazo mu nzira y'ibiganiro. Hagati ariko abapolisi 1000 bari barahunze M23 berekeza mu Burundi bagarutse muri Bukavu biteza umwuka mubi mu baturage na societe civile. Bamwe mu bategetsi mu nzego z'ibanze bavuze ko icyumweru cyose gishize abapolisi baragiye nta masasu bacyumva, ariko ngo badashimishijwe no kuba bagarutse kuko babatereye icyizere. Societe civile muri Uvira yavuze ko abaturage bari bazi ko abapolisi bashinzwe kubarinda n'ibyabo batari biteze ko ari bahunga mbere yabo. Uko kugaruka ngo kurateza urunturuntu byari kuba byiza bigumiyeho cyangwa se bakava mu gipolisi bikagira inzira. Hari abandi babona nk'abagambanyi ko babona nk'abantu bazanye igisubizo kuko batizeye ko byongeye gukumira bababona. Kongo Kinshasa ku rundi ruhande yatangaje ko itazitabira inama y'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha igifaransa OIF iteganijwe kubera i Kigali mu Rwanda ngo kiretse igihugu kizakira gihindutse. Iyi nama izaba ku nshuro 46 izahuza abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu bigize OIF. Kinshasa yatangaje ko itazayitabira kubera icyo yise igitero gihoro cy'u Rwanda kuri yo. Intumwa ya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Kongo ishinzwe ubutwererane mpuzamahanga na Francophonie, Bestine Kazadi kuwa gatatu yamaganye OIF yahaye u Rwanda kwakira iriya nama, agaragaza ko kuyizana i Kigali nko kwemeza byimaze ibikorwa by'urwango byibasiye Kongo bihabanye n'indangagaciro z'ibanze za Francophonie ziyekira ubufatanye n'ubwubahane hagati y'ibihugu bigize uyu muryango. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire muri Tanzania abanyamakuru bakojeje ba muri no barandika banitswe urukiko rukuru umujyi wa Dar es Salaam rwahamije umucuruzi witwa Miss Ruwongo icyaha cyo kwica umugore we bashakanye rumuhanisha kwicwa manitswe. Urukiko rwemeje ko Ruwongo mu gace ka Gozurore mu karere ka Kigambo yishe umugore we Naomi Marijane muri Gicurasi 2019. Umwanzuro w'urukiko wasomwe n'umucamanza Hamid Wanga vuga ko ibimenyetso bihamye icyaha uregwa bidashidikanwa kuko bagendeye ku buhamya bw'abantu 14
n'ibindi bimenyetso 10 byatanzwe byose uyu mushinjacyaha mbere y'uko urubanza rucibwa ubucamanza bwari bwasabye urukiko guhana uregwa bwihanukiriye kugira ngo bere abandi urugero batinye guhohotera abo bashakanye. Ruhongo bivuga ko yishe umugore we akamutwikisha imifuka 2 y'amakara yari mu nzu y'inkoko, ibice by'ibiri bisigaye akabitaba mu butaka yarangiza akatera insina. Ikinyamakuru The Citizen cyeziko n'ubwo batangamo 14 bamushinja icyaha. Ruhongo aburanye hakana avuga ko umugore we yataye urugo akiriho. Ruhongo kandi yakaniye mu rukiko by'uko ari we wishyikirije polisi akavuga ko umugore we yamwica akamutwika arangiza agatera insina we yashyinguye ibice byasigaye. Yavuze ko yabikoreshejwe n'agahinda. Bwa mbere urukiko rwasabye raporo ya muganga ijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bwa Ruhongo igaragaza ko mu gihe icyaha cyagorowe urego yari afite indwara yo mu mutwe, ariko muganga wayikoze atumijwe mu rukiko arayihakana agaragaza indi yemeza ko urego yari muzima. The Citizen yanditse ko n'ubwo uyu mugabo yahanishijwe kuzicwa amanitswe, ariko iki kibazo cyatumye amajwi bagaragaza icyo mu mategeko arengera abakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina bibera mu ngo yongera kuba menshi. Amategeko ya Tanzania yemera igihano cy'urupfu ku bantu hamwe n'ibyaha by'ubwicanyi no kugambanira igihugu, ariko kuva mu 1995 ntabwo cyari cyashyirwa mu bikorwa na rimwe.